Ka Raij Jowai ha ka 8 tarik uni u bnai da pyndep ko ya ka lehniam Thoh Langdoh, kawa man kawi na ki lehniam ne ka kñia e ngooh yong ka Raij Jowai kawa da pyndep ha Khloo Langdoh, ha i thaw wa em u Moo Langdoh. Chwa wow lai pyndep ya ka lehniam, dang step da em i yachem ki waheh ha yung Langdoh, nadooh u Daloi, Pator, Langdoh, ki Sangot, ki Wasan, ki phra kur phra kmai. Wei chwa wow mih da e ya ka warta chula cha ki khon ka raij da u Chutia, wow pyntip wa kani ka sngi toh ka sngi wow pyndep ya kani ka lehniam, wei hadien ini da mih wow lai da kjat hadooh wa poi ha Khloo Langdoh na Khliehchnong. Kani ka sngi Thoh Langdoh katkam i sikai niam ha ki khon ka Niamtre, da tip leh ya ka hei wi i kyntien kam ka sngi sang sngi. Ka sngi heiwa ka Bei Rymar Rymchit yoh ka yei man khroo man kyntang heiwa ki paidbah wa chong chnong kamwa yah wa toor kiwa rim, yait ki nei pyntakha tadeiñ wei pyntngit pynjngut yei doh i pran ka Bei Rymar. Heiwa ym hoi wow tih u pooh wow kreh ha kper, ym hoi wow thung u thang yei jhep ne kiwon kiwon ki kaam wa ktah ya ka Bei Rymar. Ha kani ka lehniam da pyndep ya i kñia da u Sangot Paswet, wei da pynman ya ka dorbar ki kñi, wei hadien da em i ngooh i dem i suit i chor wa i bam ya i doh kñia. Manda liwan cha yung Langdoh, ka bynta wa khatduh yong kani ka sngi Thoh Langdoh toh i thung wasan ya u symbe toh, symbe saru ha kper wa em ha yung Langdoh, iwa tip hei wi i kyntien kam ka thung sang. Ynne ka sngi, heini ha Duwan Blai Langdoh, wa ka Raij Jowai da pyndep ko ya ka Thoh Langdoh, Thoh Langpung. Ka jinge ngooh ya u Blai Langdoh, wa man u Blai Ryngkaw, neibynta u e kyrkhu kyrdoh ya waroh ki khon yong ka raij ka chnong, wa biang ki hei chait hei khiah, hei rep hei riang, hei thung hei tep, hei khih hei khan, hei kamai hei kajih. Man ka jinglehniam kawa sñiawsuk sñiawkmen, kawa u Sangot u nongpyndep niam da e u ya ka warta wa ka jingpyndep niam man ko ko miat ko bha. Kamwa skhem i, kamwa da pyndep ya kani ka jinglehniam heini Khloo Kyntang, i Khloo Langdoh, iwa ki khon ka raij ka chnong u ya krehlang ki neibynta wanrah yei bha yei miat, yei khuid yei jngiar, neibhah noni u lum Khloo Langdoh, noni u lum Kyntang yong ka raij ka chnong. Chibun i jingkyrkhu iwa e u, e u ya ka lyer kawa sñiawsuk ri mynsiem, e u ya ki umbam umdih kawa psa ya waroh ka chnong Jowai kiwa im ha tylliar sawdong yong o. Kamtæ kyrmen skhem iwa ka jingpyndep niam ym toh ka wanrah ko ya jingkyrkhu, hynrei ka jingpyndep niam man ka neibynta wa pynkyntang ya ka jingim bru yong i, wow im ya ka jingim tip bru tip Blai, wow ye u kamai da hok lang bru man bru, wow ye im lang i neibynta i jingmaya para bru, wa jingmaya ya ka mariang, kamjooh leh wa maya ya ki hukum wa ka adong yong u Blai. Tam chnong tam thaw. Ning step ning sngi. Yeng ka kwai, yeng ka kyrha. Yeng ka pynap, yeng ka pynsñiaw. Ni yung Langdoh, ni yung Ri Blai. Kamwa na poi por, kamwa na poi samuid. Da kheiñ ya ki khloo, da kheiñ ya ki bnai. Wow pyndep ya ka niam, wow pyndep ya ka rukom. Da ha phi ki khon ka chnong, ha phi ki khon ka raij. Da ha phi ki phra kur, ha phi ki phra kmai. Ha phi ki kñi, ha phi ki kpa. Tæ yoh phi u ap, tæ yoh phi u sñiaw ya kani ka warta, ya kani ka chula. Da wa myntu ka sngi daw man ka Thoh Langdoh. Da wa ym hoi u pooh, ym hoi u deiñ, ym hoi u rep, ym hoi u riang, ym hoi u thung, ym hoi u tep, ym hoi u thang jhep, ym hoi u thang jhur. Wa man ko ka sngi sang sngi, ka sngi u kyntang yong ka Bei Rymar. Tæ yoh phi u ap, tæ yoh phi u sñiaw ya kani ka warta, ya kani ka chula. Tæ yoh phi u rah kani ka warta, yoh phi u rah kani ka chula chapoh i yung, chapoh i sem yong phi. Tæ yow man phi wa tip, yow man phi tyrna ya yong i kam niam, ya yong kam rukom hapoh ka chnong, hapoh ka raij. Tæ katæ u pynap, katæ u pynsñiaw. Hoi!